أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. Alhamdulillah. Imagpak kitaniyu sa ayat sa Suratun Nisa 144. قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Muna-muna, in ayat, naka-lecture ku kaniyu manga limabay, gibahin sin Allah in manga tau ha dunya sa tungkabahin. Kafir, munafik, iban mu'min. Ubus in hinang sin Allah katu'taniyu pinapaglamugay. Kaya sin Allah in dugaing hula' sin kafir, dugaing island sin munafik, dugaing in island sin mu'min. Para di' makapagsamukay. Malaingkan in question, mayta' wala' hinang sin Allah, ka piyapaglamugay kitaniyu. Piyapaglamugay kitaniyu sa kafir, munafik, mu'min. Subay kaingatan sin kada isa katu'taniyu in hikmah niya. Mayta' ini biyaan sin Allah. Malaingkan sa adlaw qiyamah, dugaing in area sin mu'min, iban dugaing in area sin kafir. Malaingkan sa dunya, naglamugay. Yan in question. Kaya sin Allah, ka in power sin Allah kun. Kaya niya in hinangun niya in island para lang sa manga kafir. Hambuuk island para lang sa manga munafik. Hambuuk island para lang sa manga mu'min. Masannyang. Way samuk. Malaingkan mayta' ini naglamugay, nagsilingan, awn yadtu, hangkabay. Allahu Akbar. Tumtuman niyu ah. In katan-katan hinang sin Allah di ha babaw sin dunya, makarayaw kaymu a mu'min. Katan-katan hinang sin Allah ha babaw sin dunya, makarayaw sa bariman. Mayta' yadtu tuwan? Sawpama in bariman ka awn akal niya, makita' niya in kafir, makita' niya in munafik, tumangis in pangatayan niya sa pagsukul niya pa Allah. Allahu Akbar. Mayta' ini sibura kami ini, awn manga akal, awn manga taynga, awn manga mata. Ini awn na lawa haraan, in aku ini. Piyandu' sin Allah haraan na kabayaan niya. Dakula' pagsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ni'mat a dakula' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Ya. Na, mayta' in munafik ini tangakal, mangakal, magputing. Makapagsukul na, "Ya Allah, magsukul aku kaymu ka, way mu aku hinang munafik a putingan." Allahu Akbar. Makapagsukul ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na, bagu na isab kitaniyu sumud duun sa ayat ini, medyo malanab. Kumawa' kitaniyu maniyu-tiyu pasal sin pahala sin pagjamaa natu'. Tumtuma niyu tuud in kada magsambahayang sa masjid, pag-ayil niya pa dayn ha bay niya, miyanaw harap pa masjid, sambil di' makabalik ha bay, total nagsasambahayang. Tumtuma niyu tuud. Total, nagsasambahayang. Pag-ayil mu pa dayn ha bay mu, miyanaw kaw harap mari pa masjid. Naglingkud kaw hangkaray. Itiyagaran mu Isa atawa unu waktu, ampa kaw minuwi'. Ha lugay sin way ka nakauwi' ha bāy mu, total sambahayang. Allahu Akbar. Total nagsasambahayang kaw. Plus, apabila pag-ubus mu magsalam ka, naglingkud kaw, nanasbih, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, nagzikir, karungugan mu hadja in malaikat sakid mu nagduruwa kaymu. Allahu Akbar. Nagduruwa kaymu siya sabbut in pangan mu. Unu in duwaa niya? Duwa lang. Duwa in duwaa sin malaikat. Ikaw lang di' makarungug. In katan-katan manga hag, manga unu duun pakarungug sin duwaa sin malaikat. Allahu Akbar. Unu in duwaa sin malaikat? Duwa lang. اللهم اغفر له. Ya Allah, papasa in dusa niya. Ha, malaikat in nagduwaa. اللهم اغفر له وارحمه. Papasa in dusa niya, ya Allah, iban kalasahi. Unu pa, unu pa, unu pa sumubra duun na parasahan? Malaikat mismu, way dusa niya. In malaikat way dusa, di' magdusa. Allahu Akbar. Bukun biya' manga imam makawaun natu' magduwaa, awn yadtu kabakan natu' imam mabid'ah. Bukun ta bukun jiluy duwaa niya, kagam kadapat jiluy dusa niya. Allahu Akbar. Awn pa yadtu imam, na nagpiyakaun mu, اللهم اغفر لي ذنوبي. Na, in nakaruwa niya sarili niya. Allahu Akbar. Malaikat lagi' mursid. اللهم اغفر له. Ya Allah, ampuni dusa niya ini. Naglilingkud ini ha lawm masjid. وارحمه. Pag-ubus mu, ya Allah, papasun in dusa niya. Dihili siya sa amu ini lasa mu. Allahu Akbar. Na, mika tukbalan ka sin lasa-lasa di' surga' na kaw. Surga' na kaw. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasulullah, in kamatauran sin sumud ha masjid apabila ikhlas, way hadja nakasud ha surga' pasal way pamiyatay. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Way pa nakasud ha surga', way, pasal sin way pa. Hangkan na in manga tau Madina, laung sin manga mufassirin, sabab pa kiyaturun sin ayat, laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. In manga tau Madina, pagpatindug sin propeta sa masjid, na in piyatindugan sin Nabi Muhammad ha masjid na malayu' sa manga kabayan. Allahu Akbar. Duun sa katiyan yaun. Ha lawm sin amu ini manga asinda sin hulma'. Malayu' sa manga kabayan. Pasal duun kimulang in unta niya. Allahu, laung sin Rasul, pasari niyu unta ku ya, pasari niyu. Hawnu kumulang, duun aku magpatindug sa masjid. Duun kimulang in unta, way tau. Allahu Akbar. Bali, pasal sin kasub sin manga tau Madina magsambahayang sa jamaa, nag-request sila sa propeta, "Ya Rasulullah, in manga kabayan namu' malayu', pwede ba i-transfer namu' di ha masuuk pa masjid mu? I-transfer namu' ka supaya kami makasuuk." Timurun in Qur'an, إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم, laung sin Allah. In manga hinang sin manga tau yan, pagpanaw nila lang, pagpanaw nila ha malayu', hiyulasan tigid laum, laung sin Allah, dakula' in pahala niya yan, ay dihil ku kanila. Allahu Akbar. Pasal way pa ilaw tagna'. Tigid laum. Malayu'. Pagdatung nila pa masjid, hiyulasan. Laung sin Allah, di' malawayan. Ini sulat na, إنا نحن نحيي الموتى ونكتب. In ونكتب ini, siyusulat namu' laung sin Allah. وآثارهم. Amu ini manga pagpanaw nila ha manga masjid yadtu, pagpanaw laul nila. Siyusulat namu' laung sin Allah. Suratu Yasin. Allahu Akbar. Ayaw na kamu laung sin Rasul mag-transfer. Pasal di' kami umatu sa pahala niyu. Allahu Akbar. Na di' katu' taniyu, di' man aku laung niya ustad pakasamay sa masjid ka malayu' in bāy ku. Baka yaun da, masuk da, pilatikan da. Allahu Akbar. Way nakahati. Mas marayaw in bay mu malayu panahun mu pa. Dayn sa hangkatikang lang dimatung na kaw masigit. Allahu Akbar. Ikaruwa, pahala sin pagjamaa. Ari kakawa sin manga tau ari magjamaa. Ikaruwa tuwan, pahala sin pagjamaa ha masjid. Allahu Akbar. In masjid, bay sin Allah. Ya, in tawag sa manga kamasjid-masjidan, bay sin Allah. Nga laung sin Allah, tiyap-tiyap sumud pa bay ku, bisita ku. Bisita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini wajib ku sa sarili ku laung sin Allah, in hulmatun ku in bisita ku. Hulmatun ku in bisita ku. Allahu Akbar. Pa manusiya', pa manusiya'. Umika in tau kamarayaw addat niya. Allahu Akbar, pagdatung sin bisita niya nagtimpla sa kapi. Bami kamu sa pagpakaunun. Biya' yadtu in manusiya' pa manusiya'. Na biya' dayn na in Allah. Kaniya in dunya, kaniya in kataatan. Pagsunnat mu, paglingkud mu, laung sin Allah, wajib kāku' in hulmatun ta kaw. Allahu Akbar. Unu in hulmat? Laung sin Allah, ampunun in dusa niya, surga' na siya. Ampa lumabi duun. Allahu Akbar. Tiyap-tiyap tau sumud pa masjid, bisita sin Allah. Bisita sin Allah. Na makaun sin akal niyu in pamabisitahun natu' in Allah, pagamahan kitaniyu. Ayaw na pa Allah. Manusiya' pa manusiya'. Di' ka makalingkud. Sabi, unu in kabayaan niyu, unu in kabayaan niyu, may Coke atawa kapi. Pami kamu laung niya, unu in kabayaan niya. Manusiya' pa manusiya'. Na biya' dayn na in Allah. So, unu in kabayaan mu? Ya Allah, miyari aku, kamangayu' ku kaymu sa kasurgahan. Laung sin Allah, surga' na kaw. Allahu Akbar. Unu na pahala, ikalaggu' sin pagsambahayang ha lawm masjid. In kritika sin di' pa magsambahayang ha masjid, maskin duun magsambahayang ha bay, way magsaksi kaniya, bawal sambahayang ha masjid. Tumtuma niyu tuud. Maskin hisiyu in relasiya niyu, umika di' magsambahayang, ayaw niyu tuud isud ha masjid. Kabihan in parakala' natu', ah. Allah, kaingatan niya in pamilya niya di' magsambahayang, na ayaw na in isud ha masjid. Unu na katulibagbag sin akal sin manusiya', pasambahayangun niya miyatay na, amu ini buhi' pa rin niya pasambahayangun. Allahu, nakapakay in akal mu yan. Isud mu pa masjid, di' mabaya' sa masjid. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na kailangan advice natu' in manga lasa natu', manga taymanghud natu', di' magsambahayang sa masjid. Sambahayang kaw. Pasal maproblema kitaniyu, mikamatay siya. Ubus, isud mu bari pa masjid. In katan-katan kitaniyu nakasaksi' di' magsambahayang. Allahu Akbar. In mayta' duun, pagsud pa masjid, gumuwa' kitaniyu katan, way makabin. Siya magsambahayang kaniya. Di' double sipug niya. Double kasipugan sin pamilya, uminig kitaniyu ha lawm masjid. Marayaw pa duun ha bay, tawagun mu hadja in manga unu-unu na manga agama kasibu niya, amu ini magyumat-yumat lang, atawa sindikato ra isab, may kari kamu sambahayangan ha bay. Mas marayaw pa. Pasamuk niya. Allahu Akbar. Pasal ini, tau in magyumat lang, nalawakan na isab suji in manga tau magyumat lang, may kari kamu kasambahayangan natu'. Allahu Akbar. Ha? Hati niya in katu' ini adil, patas, justice. Amu ini kabayaan natu' justice. Na mika isu-isu natu' pa masjid. Iruan natu' pa Allah, "Ya Allah, ampuni dusa, di' pa kami magsambahayang." Laung sin Allah, manga babali, manga jamaah sa piya-piya. Mayta' iruan nila kāku' in tau na di' magsambahayang. Allahu Akbar. Kaya, nakuha natu', ah. Na. Yadtu, duwa in nakawa natu', pahala sin pagjamaa natu'. Ika number one, pagsud natu' pa masjid, paglingkud natu', di' pa kitaniyu makaguwa', in manga malaikat, unu, magduwaa sila. Unu in duwaa nila, ampuni dusa niya, ya Allah, iban kalasahi. Pakyaw in duwaa, pakyaw. Ha, ampunun in dusa, iban kalasahan, naubus. Allahu Akbar. Ikaruwa, anak kawan natu'. Tiyap-tiyap magsambahayang sa masjid, in niyat mu atawa isud mu sa akal mu, bisita ka sin Allah. Bisita ka sin Allah, Allahu Akbar. Pasal in masjid, bāy sin Allah. Allahu Akbar. Bukun hadja in bāy sin Allah, Baitullah. Katan masjid, bāy sin Allah. Ya. Sumud kaw kaniya, unu oras, unu time, unu adlaw, dum adlaw, bisita ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisita kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na laung sin Allah, mismu siya namayta' sa sarili niya. Ini wajib ku sa sarili ku, in hulmatun ku siya. Hulmatun ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kaya, na di natu' makaya imagine-un, in biya' ini paghulmat sin Allah. Bukun biya' manusiya'. In manusiya', painumun sa kapi, biyan sa Coke, atawa biyan sa pan, unu, amu in paghulmat katu'taniyu. Malaingkan in Allah, dugaing in paghulmat niya, dugaing. Dugaing in paghulmat niya, Allahu Akbar. Aw, di' tuud mataud in problema mu, na laung sin Allah, problema alis. Way na in problema mu. Allahu Akbar, ha? Allahu Akbar. Yan na. Aw, di' tuud paghulmat sin Allah kaymu. Medyo 50 in iman mu. Na laung sin Allah, ganapan. Hinangun 100. Hiyulmat ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, na balik kita ha topic natu', ha. Hati niya ibalik natu', in Allah, in question. Mayta' ini piyapaglamugay kitaniyu sa kapir, munapik, mu'min. Mabuntul, bingkuk, putingan. Awn pa yadtu hangkalungan, awn pa yadtu hangkabay. In hikmah, in secret sin yan, supaya kumusug in pagsukul mu pa Allah. Mayta' ini nakapagsilingan aku ini sa di' magsambahayang. Allahu Akbar. Ya Allah, magsukul aku kaymu. Dihilan mu aku sa pangatayan mabaya' magsambahayang in yaun, wala'. Allahu Akbar. Dakula' pagsukul. Mayta' ini nakapagsilingan aku sa putingan, panakaw. Ya Allah, dakula' pagsukul kaymu. Way mu aku dihilan pangatayan biya' kaniya putingan panakaw. Yan in sikretu niya. In katan nakapaligid katu'taniyu, kimukumput sa agama Islam, in yan, ulung sin Allah kaymu, rizki sin Allah. Rizki. Mayta' yadtu? Katumtuman mu in ulung sin Allah kaymu. Mayta' ini degree. In tau ini, kapitbahay ku. Mayta' ini di' makapikil sumud sa masjid. Nakapakay na in akal niya ini degree. Aku ini bukun degree. Grade 1, grade 2 lang. Sambungan ku in panawag-tawag sin hayya alas salah. In nanawag-tawag yan Allah. In degree yadtu tawagun sin sir niya. Laung niya, "O sir." Malaingkan in Allah tumawag, wala'. Nakapakay in akal mu. Allahu Akbar. Hayya alas salah. Bukun barakal. Di' sumambung, way akal niya. In meaning niya, in nakarungug, kari sumud pa masjid, maski unu pa degree niya, way akal. Mayta' na yan at way akal. Mayta' di' sumambung sa in nanawag-tawag kaniya, tagdapu kaniya. Tagdapu sa utuk niya, tagdapu sa dugu' niya, tagdapu sa tinay niya, tagdapu sa hangin, tagdapu sa katan-katan, ubus di' ka sumambung. Nakapakay in akal mu. Allahu Akbar. Kari kamu, kari kamu, kasupaya ta kamu kalasahan. Na, nothing. May, unu, may degree yan, abogado, abogado dupang. Pero in akal niya. Umi kaya tumawag kaniya sir niya. Na laung niya, "Opo, sir." U tumawag kaniya in Allah. Wala'. Allah, nakapakay in utuk. Nakapakay in utuk. Ibanas natu' hadja. Allahu Akbar. Ya, na ikaw ini grade 6, grade 5, Oh, nag-ayil na kaw, kasiyambungan mu in uyag, ayil kaw. Ikaw in barakal. Ikaw in barakal manusiya'. Allahu Akbar. Bali laung sin Allah. Pasal laung sin Allah, tū in hinang ku tau ha dunya, mu'min, kapir, munapik. In kapir iban munapik, di' ku yan kalasahan. Di' ku yan kalasahan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan way ku sila dihilan sa agama mabuntul, pasal di' ku sila kalasahan. Malaingkan, ilasa ku kanila bilang isab lasa ku sa karabaw iban kanding. Ilasa sin Allah sa karabaw iban kanding unu, pakaunun sin Allah. Patugun sin Allah. Paasawahun sin Allah. Karabaw iban kanding. Amu in tilasa sin Allah. Allahu Akbar. In tinuud na kiyalasahan sin Allah. Patugun niya, pakaunun niya, paasawahun niya, hinduan niya haran, amu makabatuk kaniya. Allahu Akbar. Aturan niyu, ha. Aturan niyu bay karabaw. In hinang niya sa dunya tulu lang. Way na ikaupat. Matug. Kumaun. Sumug pa asawa niya. Sumug pa babai. Sumug pa babai. Kumaun. Matug. Tulu lang niya sa 24 hours in hinang niya. Balik-balik. Tulu. Allahu Akbar. Ikaw manusiya' espesyal, dihilan kaw sin Allah sa akal, dihilan kaw sin Allah sa agama mabuntul. Na laung sin Allah, in tulu yaun ini dihil ku sa hayup, ganapa ku sa hambuuk. Unu? Dihilan ta kaw sa agama. Allahu Akbar. Agama, hayya alas salah. Kari kamu sa masjid, kamu ini agama. Oh, nagkaidak uts-uts. Allahu Akbar. Baraakal. In ikaw yadtu way simud pa masjid, way pakialam sa sambahayang, linya ka sin karabaw iban sapi'. Na, ita yadtu, ustad, tulu lang in hinang sin karabaw, na biya' yadtu na hinang mu tulu. Wayruun diperensya niyu, in karabaw sa kanding, kumaun, matug, mag-asawa. In ikaw na isab, maski unu in degree mu, mag-asawa, kumaun, matug. Matug, kumaun, mag-asawa. Way na ikaupat. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kamu manga karabaw, manga kanding. Gising. Gising kamu manga karabaw, manga kanding. Igan niyu sarili niyu ha linya sin karabaw. Biya' diin in kaig niya. Sud kamu pa masjid, pag-ayil kamu. Allahu Akbar. Awn ba kabakan mu Haji Mursid, kabaw mag-ayil? Awn kabakan mu karabaw mag-ayil iban kanding? Wayruun. Na, hangkan na tu, biya' yadtu da isab kaw degree, di' magsambahayang, kanding da isab kaw, kari mag-ayil. Pero, Allahu Akbar. Amura ku may kiyabida-bida mu sa kanding iban karabaw. Na taga degree kaw. Na taga degree, na pwede natu' yaun, kanding at taga degree. Kanding at taga degree, Allahu Akbar. Biya' yadtu lang in situation. Ya. Bali, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala dimagpak in lasa niya ha manga manusiya' ha dihilan niya agama. Ya, dimagpak in lasa sin Allah ha manga manusiya' ha dihilan niya sa pag-agama ha mabuntul. Pasal tumtuman niyu na isab, nakapila ku na nakakhutba, naka-lecture kaniyu. Wayruun agama ha mabuntul ha babaw sin dunya, ya sa tabi na agama Islam. Ya. Dugaing ha agama, ha agama Islam, bingkuk kalaungan. Tumtuman niyu, mataud in dalil natu'. إن الدين عند الله الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hambuuk na laung sin Allah kiyaridaan ku agama ha dunya. Agama Islam. Hangkan na, in akida, supaya di' magkangingi akida mu. Maskin tiyu-tiyu makita' mu hinang sin bukun Muslim, ayaw mu pamunga in correct. Pasal ikaw in magkangingi. Pasal ini bayta' sin Allah in wayruun agama correct, Yasa ta ba in agama ku agama Islam. Ubus pagkita' mu sa amu ini Kristan atawa Yahudi, Yahudi. Correct da isab. Ikaw in nagkangingi'. Mayta' yadtu, biya' da isab in bayta' mu in, ikaw Allah putingan kaw. Allah, mayta' ini bayta' mu hadja correct agama, agama Islam, correct da isab kanila yaun. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Pasal ini yan hambuuk yan na makakangi' sa akida. Malawa' kaw sa agama Islam. Apabila awn patindug mu, kimugdan na agama ha babaw sin dunya, dugaing sa agama Islam. Ikaw in magkangingi', Haji Mursid. Malarak in akida mu. Kaya, in Muslim, bariman, in tindug niya, wayruun agama insaktu, hak, mabuntul, yadtu ba in agama Islam. Sin namayta', mismu Allah in namayta'. Bukun aku. Okay, okay. Yan na. Na hangkan na manga tuwan, labi-labi ra amu ini dumaratung ini manga pista sin Christian, ayaw niyu tuud patibuka ha pangatayan niyu in kimugdan da isab yaun. Ikaw in magkangingi'. Mitig hadja pangatayan mu, may kimugdan da isab pasal nagdihil regalo. Allahu Akbar. Naghatut mari laung niya sa regalo. Pareho ra isab. Ikaw in nagkangingi'. Malaingkan na isab, na di' da isab pwede pagdatung mari. Hoy, manga mangi'! Ay, di' da isab pwede. Di' pwede biya' yadtu kay in agama Islam di' manginsultu. Di', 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 di'. Malaingkan, awn parukanan niya. Basta wala' kimugdan, wala' kimugdan. Kamu ra agama kimugdan, agama Islam. Way na dugaing. Kaya, Allahu Akbar. Yan in akida natu', ha. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal kaingatan sin Allah, in mu'min, usahay, laung sin Binisaya, usahay makawa'. Laung niya pakisama. Kaingatan sin Allah. Apabila in iman mu yan kalumama', na laung sin Allah, makawa' na. Makawa' na laung niya. Di' ba kay in akida natu', in iman natu', magtaas, magbaba'. Oras na magbaba', maluhay kaw mara sin pakisama. Maluhay kaw mara sin pakisama. Laung niya, kuwan man ustad ba? Subay magateng kita ka maputbul kita. Allahu Akbar. Nagbaba' na isab in. Amu ini situation sin iman niya. Ita mabalik ka nagbaba'. Kaya, bali in ayat ini tuwan, hihinduan kitaniyu sin Allah sa warning sin Allah. Apabila laung sin Allah ini, ini kasulangun mu. Biya' pagbingit, biya' pagpabingwit, makawa' kaw. Allahu Akbar. Dagukan in bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ulug niya katutan niyu. Giwarningan kitaniyu sin Allah. Laung sin Allah, يا أيها الذين آمنوا. Hu kamu laung sin Allah, a nagkaagad sa agama ku. Agama Islam. آمنوا. Nagkaagad sa aku in Allah. Aku in tagdapu sa dunya. Aku in taga-power. آمنوا, laung niya آمنوا. Allahu Akbar. Nagkaagad sa aku in napapanjari ha katantan. Nagkaagad sa aku in nagsustintu sa katantan. Nagkaagad sa aku in tagmilik sa katantan. Laung niya آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. Kaya, kaya. Laung sin amu ini ulama sin Nabi Muhammad, pangtungud niya. Amu ini ulama sin sahaba, si Abdullah bin Abbas. Anak sin amaun niya, pangtungud sin Nabi Muhammad. Siya in, amu ini giyuntingan sin Nabi Muhammad in duwaa niya. Ya Allah, dihili siya sa knowledge sa agama Islam. Paglagku niya, asubuha sa unu manga parakala' sin agama Islam, kasambungan niya. Amu ini 15 years pa umul niya. Di' maputas sa kid sin Nabi Muhammad. Di' maputas sa kid sin Abu Bakar. Di' maputas sa kid sin manga sahaba. Bata'-bata' 15 in umul niya. Pasal mayta' yadtu, nagbarakat in duwaa sin Nabi Muhammad sa paggunting kaniya. Ha, amu ini pagpakaun sa tamar, اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Allah, dihili siya sa knowledge sa agama Islam. Dihili siya sa kaingatan niya mag-explain agama Islam." Amu yadtu in duwaa sa paggunting. Way na manga paglugu, iban amu ini manga pagsalawat. Way na manga pagtimbang. Way na amu ini manga kawaun in niyug yaun ini pa ichidchid, niyug yaun amu ini. Amu ini bulak pa yan niyug. Nagkangi' in niyug yaun. Hati niya bulak mataud yadtu, piyasaran magbunga mahinang butung. Allahu Akbar. Pasal hadja sin ka-abnormal mu sa agama Islam, piyutul mu, mayta' yadtu, maggunting aku sa anak ku. Allahu Akbar. Nakita' na man bi manga ustad ini, manga tulibagbag. Manga abnormal a ustad, yan na mambu ka nagkailangan sa sadaka. Ginis-ginisan na hinang nila. اللهم صل على سيدنا محمد. Ang sabi, magkalang pa. Ya Nabi, na! Allahu Akbar. Nakapakain na in utuk mu yan sa agama Islam, in Nabi Muhammad. Giyuntingan niya, iniruan niya lang. Wayruun kalangan ya Nabi. Allahu Akbar. Kita' na man bi manga ustad yan, manga tulibagbag, abnormal ka. Ya Nabi, ana laung sin tagdapu sa amu ini pamilya, palagkuni sadaka. Pasal laung niya marayaw tingug niya sa pagkalang sa ya Nabi. Allahu Akbar. Way ka nakaingat in anak mu yan. Giyanapan sin Allah in kalaung niya. Pasal ipaggunting pa kaniya laung na. Allahu Akbar. Paglagkun niya, laung da isab in agama niya. Wayruun mataud paggunting katibin, wayruun mataud, wayruun manga pagbasahun manga ayat. Kaw niya manga ustad, magpakita sa amu ini biya' maingat siya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. Oh, ustad, tulibagbag kaw. Way nabasa sin Nabi Muhammad yan. Allahu Akbar. Wayruun nabasa sin Nabi Muhammad in manga yan na biyabasa mu. Imiyan niya mas maingat pa kaw sa Nabi Muhammad. Aw, ustad, api-api. Allahu Akbar. Hawnu na isab nakasud yadtu, Huji? Scammer, ustad. Scammer na isab, pasal nagpakita sa gilas niya, supaya malaggu' in sadaka. Allahu Akbar. Katibin na. Supaya humalik kita sa makagad kita sa ustad scammer. Allahu Akbar. Kamadami kita. Adlaw kiyamat isusun sin pamilya kaymu. Ina', ama', mayta' ini anak ku ini na tulibagbag. Hangkan na kitaniyu manga pamilya, subay humalik kitaniyu sa manga scammer yan, manga imam, manga ustad, humalik kitaniyu. Allahu Akbar. Kailangan hangkan na, awn ini laung sin Nabi Muhammad, tiyawag niya si Abdullah bin Mas'ud. Hambuuk da isab ulama niya. Tulung mu, klikit. Kariba ka lang. Hambuuk ka ulama niya. Limingkud na si Abdullah bin Mas'ud. Laung niya, "Abdullah, دينك لحمك ودمك." Agama mu ini, laung sin Rasulullah, "Abdullah, isud mu sa akal mu in amuna yan in unud mu iban dugu mu." Abdullah, in agama mu yan, amuna yan in unud mu iban dugu mu. Hangkan na, in manusiya' way agama niya miyatay. Di' matay tau way dugu. Way dugu, way unud, kulang kalansay, miyatay. Na laung sin Rasulullah, subay magsiyaga ka, laung sin Rasul, sa pagkawaan mu sa agama. Apabila makita' mu in nagdara sa agama bingkuk, ayaw kawa'i agama niya. Ayaw. Subay jagahan mu in pagkawaan mu sa agama, duun sa mabuntul. Mabuntul in pagpaguwa niya, mabuntul in pag-agama niya, duun kawaa. Yan, amuna yan in advice sin Nabi Muhammad sa kaniya Abdullah. Abdullah, in agama Islam, amuna yan in unud mu iban dugu mu. Subay laung sin Nabi Muhammad, jagahi in pagkawaan mu sa agama. Apabila in nagdara sa agama Islam kabingkuk, ibukit mu. Apabila in makita' mu in nagdara ha agama mabuntul, kawaa. Kawaa laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya, bali unu in panawag-tawag sin Allah kātu'niyu. Biya' da isab lecture ku kaniyu, manga limabay laung ni Abdullah bin Abbas, amu ini pangtungud sin Nabi Muhammad. Hambuuk kapatatapsir sa Qur'an. Apabila karungugan niyu sa Qur'an, يا أيها الذين آمنوا. O kamu manga bariman, na kailangan laung ni Abdullah, ready kamu. Ready. Pasal in sumunud, bichara sin Allah duwa lang. In sumunud sa amanu, ya ayyuhalladzina amanu. In sumunud sa amanu, duwa lang. O bukun pardakan, panglangan. Allahu Akbar. Jagahi niyu in Qur'an. Apabila dumatung kamu sa, "Ya ayyuhalladzina amanu." In sumunud kaniya yan, duwa. O bukun pardakan, panglangan. Yaun dimatung kitaniyu. "Ya ayyuhalladzina amanu." Laung sin Allah. Tiyawag niya in katan-katan, amu ini, simusumba kaniya. Eksaktu iman niya. Ready kitaniyu. Unu in sumunud? La tattakhidhu. La tattakhidhu. Ayaw niyu hinanga, laung sin Allah, alumandu in lasa niyu sa bukun Muslim. La tattakhidhul kuffara awliya. Ha. In meaning niya, unu in sumunud sa amanu yadtu? Piyanglangan. Ha. Ho, kamu laung sin Allah manga bariman. Dihilan ku sa agama mabuntul. Warning. Ayaw niyu hinanga, laung sin Allah, in subra in lasa niyu sa bukun Muslim. In meaning niya tuwan, awn sa dunya, mas kalasahan niya pa in bukun Muslim sa Muslim. Kari magbayta' in Allah sa biya' unu bika, di' maawn, katutan niyu, in mu'min atawa Muslim, mas kalasahan niya in kapir dayn sa Muslim. Mustahil lumangin Allah. Sa' way nahitabu'. In meaning niya, mahitabu' tuud, katutan niyu, aban sa Islam, mas kalasahan niya in kapir kaysa Muslim. Tanu, ha? Ha? Limang, in meaning niya, mahitabu'. Okay, okay, ha? Na mataud ini kabakan natu' bihaun na nagsasambahayang, nagpupuasa, nagdara tasbih. Ini kasabutan hi Pedro, laung niya, "Nasa akung kasing-kasing." Umi kasabutan hi Muslim, laung niya, "Marayaw pa," laung niya, "miyatay na yan, Muslim." Allahu Akbar. Nakapakay na hidayat. Allahu Akbar. Ikaruwa meaning niya. Hu kamu manga bariman, nag-agama sa agama Islam, miyamagad sa Qur'an. Ayaw kamu magkagad sa adviser atawa advising bukun Muslim. Ayaw kamu magkagad, laung sin Allah, sa advice sin bukun Muslim. Allahu Akbar. In question, ya Allah, mayta'? Mayta' di' kami magkagad iban lumasa sa bukun Muslim? Mayta', ya Allah? Simabung in Allah. In Allah, kaingatan niya in matapuk. Kaingatan sin Allah masawa, sa katan masawa in nakalaum sin pangatayan sin kadi sa katutan niyu. Siburay mu'min iban kapir iban munapik, kaingatan sin Allah. In lasa sin Allah katutan niyu. Ini bayta' sin Allah katutan niyu, in nakasud ha pangatayan sin bukun Muslim. Ubus in Muslim matuy bagbag, "Di' aku magkagad duun." Na! Allahu Akbar. Unu in bayta' sin Allah? Ibayta' ku kaniyu, laung sin Allah, in nakasud ha pangatayan sin bukun Muslim yan. One. One. إنهم لا يألونكم خبالا. Laung sin Allah, لا يألونكم خبالا. Wayruun ha lawm sin pangatayan nila, laung sin Allah, yasa tabi na magkangi'-ngi' kamu. Allah in namayta'. Kaingatan sin Allah in bukun Muslim. In katan-katan advice niya sa Muslim. Katan-katan daakan niya sa Muslim. Katan-katan plano sa Muslim, makalalag sa Muslim. لا يألونكم خبالا. Qur'an, Surat Ali Imran. Kabakan natu' sa 118 pa 119. Ini clear sin Allah. Apabila laung sin Allah, kakumustiyun kamu manga alipin ku, kalasahan ku. Mayta' giwarningan ta kamu. Mayta' liyang ta kamu, sa di' kamu lumasa. Laung sin Allah. Pasal laung sin Allah, aku mismu in pakakita' sa hibal sin pangatayan nila. In hibal sin pangatayan laung sin Allah, wayruun daakan nila kanilu. Wayruun amu ini advice nila kanilu. Yasa ta ba na magkangi-ngi kamu. Allahu Akbar. Tu, laung sin Allah. Mayta' liyang ta kamu laung sin Allah lumasa. Mangandul. Number 2, laung sin Allah. Ay na kamu laung sin Allah, mamaylu ka, kaingatan ku. Allahu Akbar. Kamu di' niyu kaingatan. Allahu Akbar. Tu, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Ika number 2 laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ودوا. ودوا, laung sin Allah. ودوا ما عنتم. ودوا ما عنتم. Allahu Akbar. Qur'an ini na bayta'. Laung sin Allah. Duun sila mahappy, umika maproblema kamu. Di' sila happy. Umika magparasahan kamu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In meaning niya, dihilan kamu sin Allah sa parasahan, bukun sila happy. Duun sila happy. Umika makita' nila kaniyu in kiyasimpitan kamu. Qur'an ini na mayta'. Makakaya kaw mamaylu sa bayta' sin Allah. Allahu Akbar, ha? Kaingatan sin Allah, unu duun sa manga lawm sin pangatayan sin kada isa katu'niyu. Ha? Wa laung sin Allah, hangkan na liyang ta kamu. One laung sin Allah. Wayruun kahanda niya kaniyu, yasa ta biya' na magkangi-ngi kamu. Tu! In sila yan laung sin Allah, apabila dumatung kaniyu parasahan, maproblema sila. Ugaid makita' nila kaniyu kiyasimpitan. Na duun sila happy, laung niya apir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya, three, laung sin Allah. Qur'an Surat Ali Imran 118. Sawpama pakarungug yan na mabiyaun, na atura sa Surat Ali Imran 118 pa 119. Three laung sin Allah. قد بدت البغضاء من أفواههم. Apabila laung sin Allah ka, pakalawmun mu, jagahan mu in manga meaning sin bichara nila. In ha guwa' malasa. Malaingkan laung sin Allah, umika bistahun mu sa marayaw in bichara nila, marugal kaniyu. Allahu Akbar. Kani ngamung manga itu na manga Muslim. Allahu Akbar. Kamu na, kamu sa amung kasing-kasing. Laung sin Allah, in bichara niya dungugun mu, malanab. Ugaid umika tutukan mu in meaning niya, marugal kaniyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marugal kaniyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yati number 3 ya, ayat number 3 ya. Number 4 laung sin Allah. Number 4. وما تخفي صدورهم أكبر. Yatu laung sin Allah simud. Malaingkan laung sin Allah in nakasikrit ha lawm sin pangatayan nila. In simud yatu laung niya mangi' kaniyu 100. In nakatapuk sa pangatayan nila laung sin Allah 1 million. Qur'an. Maskin siwa ulama in asubuhun niyu. Amuna yan in pangatayan sin bukun Muslim, sin munapik, sin kapir, sa Muslim. Surat Ali Imran, yan na, Ali Imran. Allahu Akbar. In Suratun Nisa. In yadtu, duun sa Suratun Ali Imran 118 pa 19. Okay, ah. Ako na tu, ay, continue na tu. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Ibut-ibut laung sin Allah kamu manga bariman, dihilan ku sa agama mabuntul, ah. Ayaw niyu pasubraha in lasa niyu sa bukun Muslim. In labi marayaw laung sin Allah, in lasahun niyu sa marayaw, Malaikat, manga mu'min. Maski in manga malamma pa. Pasal in manga mababa' iman niya, malamma. Pasal laung niya, kalasahan ta sila taga power. Apabila in lasahun ta manga mu'min, way na power nila. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, di', di', di'. Maski in way power sin mu'min, malamma, miskinan, tup laung sin Allah, amu yadtu in lasahun niyu. Pasal laung sin Allah, ayaw niyu apasa in power, kay yari kaku' in power. Yari kaku' in power laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Pa, aturan niyu ba, in katan manga munapik, manga muslima, aturan niyu, ah. Laung niya, pakusugun natu' in connection, mayta' yadtu. Supaya kita karihilan power. Maskin ID ra kuman laung niya, supaya kita di' masangkaw. Ha? Nakapakay na in Allah. Allahu Akbar. Nakapakay na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangandulun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sumunud. Apabila laung sin Allah, kari kamu magkahagad. Pasal in Allah talus. Kaingatan niya in maskin dimaak, awn da di' magkahagad. Amu in laung niya irada syar'i. Sa tawhid, in Allah apabila rumaak sa syar'i, awn magkahagad, awn di' magkahagad. Kumawa' irada kawni, ibig sabihin irada kawni ini, manga hinang sin Allah di ha dunya, in katan-katan tau manusiya' ha dunya magkahagad. Si mu'min, si kapir, si munapik magkahagad. Umikadakan sin Allah syar'i. Amu biya' ini. Bukun katan tau laung sin Allah magkahagad. Unu irada syar'i? Lindol. Di' ba kabi dapit tau naglindol, ah. Asubu aku na in kapir, nagkahagad atawa wala'? Oh, Allah, laung niya, kusug kayu. Allahu Akbar. Asubu na isab in munapik, laung niya, kusug kayu. Asubu na isab in bariman, kusug kayu. Kusug kayu kalakatan. Wayruun simulang. Malaingkan laung sin Allah, ayaw pasubray lasa mu sa mu'min, kapir, ah. Allahu Akbar. In kamatauran di' magkahagad. Tiyu'-tiyu' ra in. Amuna yan in tiyawag sin tawhid. Irada syar'i. Bukun katan tau magkahagad. In Allah, di' makatutan sa magsambahayang in kabayaan niya. In tau piyapi, way na tungay magsambahayang. Allahu Akbar. Malaingkan apabila magpalindol, magkahagad katan in manga tau siburi, mu'min, kapir, munapik, magkahagad katan. Allahu Akbar. In tawag duun, irada kawni. Katan magkahagad. Malaingkan irada syar'i, maniyu-tiyu lang in magkahagad. Kaya, bali laung sin Allah, kaingatan ku in awn di' magkahagad. Kaingatan ku laung sin Allah. Mataud kaniyu nagsasambahayang, naglapal sa la ilaha illallah, nagdara sa pasbi', mas malasa sa kapir laung sin Allah. Mataud. Pero laung sin Allah, dihilan ku sa warning in amu ini di' magkahagad. Dihilan ta kamu sa warning laung sin Allah, in katau di' magkahagad. Unu in warning sin Allah? أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. Uras laung sin Allah, kari ka magkahagad sa pardakan ku. Na biya' kahantang laung sin Allah, dihilan mu aku chance sa parahan ta kaw sa bala'. Uras laung sin Allah, ari ka magkahagad sa advice ku kaymu, daakan ku kaymu. Na biya' da isab kahantang laung sin Allah, dihilan mu aku lugar, dihilan mu aku daan, aparahan ta kaw sa bala'. Unu in kaingatan natu', sample, practical, makawa' sin akal natu'. Amu ini makacap sin akal natu', ah. Ikari natu' pa manusiya', pa manusiya'. Apabila manusiya' ka nagtitinda, awn business niya. Awn business niya. In business yaun, kumplitu sa papilis, miyamagad sa arrangement sin City Hall. Dimatung in mag-check up. In pangasubu, kabado siya atawa di'? Kabado ba siya atawa di'? Di' siya kabado mayta'. Kumplitu. Allahu Akbar. Miyamagad sa arrangement sin City Hall. Allah, maskin siyu pa duun dumatung, way kabado. Okay, rumika, in nagdaragang, kawala' kimawa sa business permit. Sindikato. In manga dagangan niya, manga illegal. Yan na, in naging, na, unu ba in nag-check up yan na. Dayn sa City Hall. Way pa nakasud in nag-check up yaun na City Hall. Namimidpid na. Mayta' yan ta? Kaingatan niya in wayruun kimawa sa business, atawa expire na. Manusiya' pa manusiya'. Na laung sin Allah, oras asumulang kaw kāku', laung sin Allah, di' na kaw magkagad sa daakan ku. Na biya' da isab, dihilan mu aku way. Dihilan mu aku pamaraan, laung sin Allah. Haparaan ta kaw sa punishment. In nakawa' natu' tuwan duun. Basta in mu'min, Muslim sa babaw sin dunya, kamiyamagad naman sa arrangement sin Allah, di' paratungan sin Allah sa problema, di'. Di', Allahu Akbar. Ayaw kaw masusa. Ha lugay sin nagsambahayang kaw, ikhlas kaw, miyamagad kaw sa aturan sin pag-ayil, miyamagad kaw sa patual sin pagsambahayang. Ayaw kaw masusa. Ayaw kaw masusa. Mayta' yadtu? Di' kaw dihilan sin Allah sa problema. Di', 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 di'. Hangkan laung sin Allah, dungugan niyu na isab katibin, kabakan natu' sa ayat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawnu ayat yan? Kabakan natu' sa Suratul Jasiyah, number 21. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Unu ba laung sin Allah bistahan niyu? Dihilan ta kamu laung sin Allah ha sampul. Unu in bista niyu? Manusiya' miyamagad sa arrangement ku, iban manusiya' asimusulang. Unu laung sin Allah bista niyu? Papagsibuhun ku sila atawa di'? Unu in sambung niyu? Di' magsibu. Dugaing in amu in approach sin Allah sa nagkahagad kaniya. Dugaing na isab in approach sin Allah sa way nagkahagad kaniya. Okay, ha? Isug natu' sa manusiya' pa manusiya'. ولله المثل الأعلى. Ama'. Ama', awn anak niya duwa. Manusiya' pa manusiya'. In hambuuk anak niya, valedictorian, maaddat sa maas niya, marayaw in addat niya. In hambuuk anak niya, tulibagbag. Way addat, mag-iskul di' makapas. Pagdatung sa bay, unu ba sibu' in pag-approach sin ama'? In marayaw tu anak, kari, kari, kari. Utu, utu, kari, kari, kari. Pasisipan niya sa laung niya, premium kaymu. In hambuuk kita tulibagbag, kari ba kaw laung niya. Jab, dihil kaniya. Dupang kaw laung niya. Ada lima sibu'. Allahu Akbar. ولله المثل الأعلى. In Allah Subhanahu wa Ta'ala subra pa duun. Apabila miyamagad kaw sa kabayaan sin Allah, ayaw kaw maghuwat-huwat sa amu ini dihilan kaw sin Allah sa problema diri. Di'. Allahu Akbar. Di' kaw dihilan sin Allah. Apabila na isab, paminsan-minsan na siya pagsambahayang mu, illegal pa usaha mu, na, di' pa magsambahayang sa subu. Ayaw kaw magreklamo sa magpangkat in problema dumatung kaymu. Ayaw kaw magreklamo, Allahu Akbar. Yaun in way ikabayad sa ilaw, yaun in hiluhala' asawa niya, yaun in manga anak niya, manga adik, laung sin Allah. Pasal da isab kaymu. Way kaw miyagad sa arrangement ku, laung sin Allah. Atura ba laung niya miyagad sa arrangement ku yaun? Allahu Akbar. Miskinan malaingkan way problema. Biyaan in meaning sin ayat yaun, أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. In meaning sin ayat shortcut niya, unu ba laung sin Allah, in kabayaan niyu asimulang ha daakan ku. In kabayaan niyu laung sin Allah, dihilan niyu aku laung sin Allah chance. Dihilan niyu aku laung sin Allah lugar. Sa dihilan ta kamu sa punishment. In meaning niya, apabila kaw di' sumulang sa daakan sin Allah, wayruun punishment. Unu na isab in dalil niya sa hadith? Nabi Muhammad iban si Muaz. Naka-lecture ku kaniyu, ha. Amu ini nagkura sila sa himar duwa. Laung sin Nabi Muhammad, "Muaz, kaingatan mu in kapatut sin Allah kaymu?" Laung sin Muaz, "Di'. Ikura ku muna maingat, Allah iban ikaw." Ha? Laung niya, "In kapatut sin Allah kaymu, magad kaw sa daakan niya. Sumumba kaw kaniya, ولا تشركوا به شيئا." Ha? Muaz, kaingatan mu na isab in kapatut mu pa Allah? In nauna yadtu, kapatut sin Allah ha ipun niya. Bihaun na isab laung sin Nabi Muhammad, "Muaz, kaingatan mu na isab in kapatut sin ipun madtu pa Allah?" Laung sin Muaz, "الله ورسوله أعلم." Allah lang iban ikaw, ya Rasulullah, in maingat. Ana laung sin Rasulullah, apabila makatunay sin ipun niya in sumumba kaniya sa arrangement, magad sa aturan laung sin Allah, in kapatut natu' pa Allah, di' kitaniyu dihilan problema sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Mayta' ini problema ku, Ustad? Way kimugdan in pag-ibadat mu. Wala' kimugdan. Awn yadtu kimugdan in pag-action, in akida wala' kimugdan. Allahu Akbar. Hangkan na, tumtuma niyu tuud, in Muslim, in mu'min, piyarahan sin Allah sa sabun aduwa. Kailangan in sabun aduwa gamitun mu ka supaya malisin in parkala' mu. Unu in sabun yan? Akida, sharia. In akida, in sabunan niya, amu ini ha lawm. Apabila wala' kimugdan in akida mu, in pangatayan mu, septic tank. Septic tank. Ha? Hati niya mabahu'. Apabila da isab wala' miyagad sa sharia, aturan sin agama Islam in action mu, tumtuma in action mu yan, mabahu' pa sa basura. Pasal in agama natu' agama Islam, tumtuma niyu, in nakalaung kaniya biya' sakatan duwa lang. In agama Islam biya' kahantang bus, in simakat kaniya duwa lang. Akida iban sharia. Okay, okay. In akida ini amu in ha lawm. Amu in laung niya, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. In tawag duun akida. In katan yaun, bukun yan action, ha lawm. Kaya, in ilimpyu, kumugdan in panghati natu' ha yan. Sharia, amuna yan in al-Islam, شهادة أن لا إله إلا الله، إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، صوم رمضان، حج البيت. Amuna yan in tawag duun sharia. Pasal in katan arkanul Islam, action. Action. Okay, ah? Na di' malimpyu in action mu, u di' magad sa sharia. Imin sin sharia ini, aturan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ah? Na hangkan manga tuwan, kailangan tuud jagahan natu' in, unu ba in ha lawm sin akida natu', malanu' atawa septic tank. Unu ba in action natu'? Miyagad sa aturan, sharia. Kami na laung sin sharia aturan. Okay, ah? Na mika miyagad in akida natu', malimpyu in action natu'. Na laung sin Allah, wayruun sabab aparahan ta kamu sa bala'. Pero wayruun sabab. Wayruun, pasal laung sin Allah, wayruun kabakan ku sabab aparahan ta kamu sa problema, wayruun laung sin Allah. Okay, laung sin Allah, oras di' na kamu magad sa aturan ku, sumulang na kamu ha daakan ku, dihilan niyu aku laung sin Allah, chance. Lungag. Pwede ta kamu parahan sa problema. In meaning niya, in shortcut niya, sudsi. Apabila in Muslim kadiyatungan problema, lumingkud ka, i-check niya in hinang niya. I-check niya in akida niya iban hinang niya. Laung niya, way man kimugdan in akida ku yadtu ka nagpakita' aku sa imam. Allahu Akbar. Nalawa' in sin ku, nagpakita' aku sa imam. Na nagpirug-pirug na in imam yaun, ibaytan niya. Kiyawa' sin kulut-kulut in buhuk niya. Na naubus in katan kulut-kulut in buhuk niya. Allahu Akbar. Amuna in laung ta akida. Na apabila datungan ka sin problema, lingkud kaw. Ka di' dumatung in problema mu, ya sa tabi na awn siyulang mu ha daakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mustahil pa Allah Subhanahu wa Ta'ala magpara kaymu sa problema. Umi ka mabuntul ka. Mustahil. May ustad, mayta' in manga nabi awn da isab problema niya? Ubus manga mabuntul. Bukun yadtu problema, kan ni'mat. Apabila in manusiya' ka nag-ibadat sa marayaw straight, diyatungan sin problema. Ay, bukun yadtu problema, kan ni'mat. Mayta' yadtu ni'mat? Na duwa lang. Basta in tau ka nag-ibadat, marayaw pag-agama niya, diyatungan sin problema, duwa lang in sabab niya. Awn yadtu, awn maniyu-tiyu' kasu niya, na laung sin Allah, erase. In maka-erase kaniya, dihilan problema. Di' ba ni'mat? Ikaruwa niya, na in rangku sin ipun ku yaun SPO1. Supaya siya maka-transfer sa SPO2, SPO3. Parahan siya problema ka supaya makasabar. Promote SPO2. Allahu Akbar. Yan in mu'min. Apabila paratungan sin Allah sa problema. Okay, apabila way kimugdan in agama mu, way kimugdan in pag-ibadat mu, diyatungan ka sin problema, advance suntuk hi Pacquiao. Allahu Akbar. Yadtu, وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.